Kepala dinas, droen bèk seugan-seugan berjuang. Tamah dak anggaran pesantren, bèk koh-koh dana pesantren, peue koh-koh dana pesantren lagèe nyan. Kepala dinas, bèk pecat. Weh, oke. لا إله إلا الله, beumeutuwah beumeubahgia, panyang umu raseuki muda. Kepala dinas, droen bèk seugan-seugan berjuang. Tamah dak anggaran pesantren, bèk koh-koh dana pesantren, peue koh-koh dana pesantren lagèe nyan. Kaya buet hana teupeue dah. Ada pesantren koh. Hana jok aspirasi, hana jok dana nyoe, hana jok dana jih. Le that duek pesantren. Ka pike pesantren nyan teumpat, peue keuneuk pesantren nyan pike peue nyan. Ya, teumpat Yahudi. Peue pesantren nyan lembaga Yahudi, peue lembaga Nasrani, peue lembaga penyesat ureueng. Inilah yang membawa umat kepada rahmatan lil alamin. Inilah yang membuat perbaiki akhlak manusia di Aceh Besar. Meunyoe ulama ureueng nyang geuyue jadi hancô mandum. Taharap para dewan yang kami muliakan, pertahankan. Kamoe lakèe bak dewan sebagai wakil rakyat, pertahankan anggaran pesantren, bèk hina that nampak pesantren. Peue untuk dana intensif, peue untuk peugöt balai pengajian, peue untuk peugöt WC, macam-macam. Sesuaikan dengan pendidikan yang lain. Bèk jiôh-jiôh that tinggai lah. Bèk meunyanggap 220 meuseujid, meuseujid 20 miliar. Keu pesantren 5 miliar ka jalen ma teuh. Kurang aja, di ateueh kurang aja. Ipreh beungèh lôn sagai. Luar biasa, hana jiteupeue. Kepala dinas, bèk pecat. Weh, oke. Peutheun DPR. Sayang ureueng nyoe dalam ulama, syekh ulama hantom ngon syekh aneuk bui. Meunyoe aneuk bui ngon buleuen 17, 17 aneuk syekh. Meunyoe ulama lhèe thôn saboh hana teuntèe lahé. Ureueng hafiz Al-Quran, musabaqah Al-Quran, tiep-tiep uroe lahé. Tapi meunyoe untuk calon ulama diukur lagèe syekh aneuk bui, tapi mudah that tidak sebagaimana kita bayangkan, tidak. Paling susah. Pilih ureueng, neusaba donya dayah. Nyoe, neusaba donya pesantren, neusaba teungku-teungku. Saba. Keumudian nyan neusaba teungku bahagia, ji ku saba doh, neusaba. Ata'muruna nasa bandum. Ha, beuna? Ata'muru bandum. Ha, pingat keu gob droe nanti. Ata'muruna nasa bil birri, adakah gata pingat keu gob? Batan tahun dah meutukong ka tuwoe droe. Lé pingat gob tuwoe droe. Hadirin kaum muslimin, para peserta mandum nyang ka berhadir keunoe, maka oleh karena demikian, baru lahé syariat, baru göt agama, benahi adu pesantren.